leikashiya Hyderabad li pamda leida khaleiya Tangkhulnaobing saikorali hikathā ringphā matailāk kahai atam pung hithāda YouTube li ngasun ngasakluida leida khalei chiwui vang, nathum saikorali ringkaphā salam chi hāngchiphunda leiya. Hithāda ithumli atam atam pung kachida communicate sāngasaklaga leida khalei chiwui vang, ithumwui kasā khavā chilila kachungkha ningkashi mida leiya. Hyderabad li pamda leida khaleiya yaonaobing saikorana shim shimli, kachichāwui shimli worship khuida leiya. Kala pastor khaniwui vang, home evangelist, kala church wui kathānabingwui vang seihā sāmida leida nathumna pao hāngrāda ngasunmida leida khalei chiwui vangla, church wui shong eina ningshishi haira kho kaji hi nathum saikorali hāngngailuishitda leiya. Kala ithum seihā akha eina akha sāmingaroklaga, Varivarāwui vang nganingchingshap khavai, Varivarāwui vang otram ngathuching khavai sālāksa kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Arui atam pung tharan hili ithum seihā masāranglaga ina Bible verse khani pāshokki. First Timothy chapter 2 wui verse 1 eina 2 hi ina pāshokki. Rimeikapta ina pokhangai hina, kaja, kapolila, seihā kasālila, khangakaolila, kala ningkashi khamilila, mi saikorawui vang Vareli pomilu. Awungabing kala pangshap kasingbingwui vangla pomilu. Chithākha ithum dharmawui ponglila, acham aramwui ponglila, khon kachar maleila chingri eina okthuira da Paulna Timothyli hāngkhamathin tuilāka. Hi ithum saikora chilila, arui atam pung hitharan hilila, ithumlila Varivarāwui tui hina matuimilākda leiya, kasatmilākda leiya. Ithum hili leida leida khalei, kala hithāda kachot hina ngaching chamlāk eina leida khalei alung hili, mili yuishi khavai atam maningmana. Mili bichar sākhavai atam maningmana. Kha akha eina akha seihā sāmi khangarok atamna. Akha eina akha khāngkhui khangarok atamna. Akha eina akha katom ngarokda kharinga atamlāka. Chieina ithum seihā kasā mamalailākla, atam pung kachida ithumna hikathāda kachot ngararda leida khalei mibingwui vang, kala ithum ngaching chap ringda leida khalei hiwui vang, ithumna seihā kasā eina ngasoda, hikathā zatkashi, hikathā makaphā hili yuikhui khavai sālāksa kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Arui ithum saikorana kuimashin zangda seihā sāsa. Kasā Akhava Varivarā, nawui lumashan leishikhami mangā eina narao ithum saikorali hapkakhano shekakhut maleilākla chingri Varena mayonmida leida khalei chiwui vang ningshishi haira kho. Varivarā, ithumwui seihā kasāna nana ngahānkāmida, ithumwui kapona nana shākāmida, aja eina tangda khipālikha Varivarā kalākashi hapkakhano masamphangla chingri Varena haimida leida khalei chiwui vangla ningshi haira kho. Tangkhulnao khipālikha Varivarā nganang khangachai leihaowa. Varivarā, thangthangli zākhavai mangkhavai maleithuwa, shim ngayinkhavai maleithuwa da khipālikha maleingasaklākla chingri eina haimida leida khalei chiwui vang ningshiya. Hi ithumwui seihā kasāna nana ngahānkāmilāk haira kajiwui shitkasang shānkakhui leichaolākda leiya. Taihaida leida khalei mirin shongza lila Varivarā ithum khipālikha kalākashi mashoklāk karanu. Hapkakhano khipālikha matāshungmilāk karanu. Kha Varivarā nana ithum saikorali Varivarā ngayurmida, chingri eina okathuiya miphu avāva ngasākhavai chiwui vang, nawui lumashan leishikhami chi tāshungmilu. Varivarā, ithumwui wuklungli mili yuikashi, mili Varivarā mikpai kashi, Mili morei tui kaphaning khipālikha maleilākranu. Kha aruihon atam hitharan hili, akha eina akha khangkhuimingarokta, akha eina akha katommingarokta, akha eina akha leishingarokta, ning kakhokkha sāda ringkashapa mi avāva ngasākhavai vang, nawui Manglā Kathara china yaonaobing saikorali tamchitheimilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sādalei. Kala Varivarā, arui atam pung hitharan hilila, okathuili kazatna ngayaonap eina leida khalei alung hili, Varivarā, doctor bingna, nurse bingna, kakazābingli kachichāwui manglā hamlaga otram ngathāmilākdalei kho. Chiwui vangna nali ningkashi kachungkha midalei. Hithāda yaruiwui vang sacrifice sālaga otram ngathāmida leida khalei hi Varivarā, nana athumli sokhami makhalanmilāk hailākalu da naming singda seihā sādalei. Athumli kazat marāzikhavai vang, kazatnala masāzikhavai chiwui vang nawui Manglā Kathara chinala ngākhammilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāya. Kala athumna otram ngathāda leida khalei alung chili, Varivarā, khipālikha machihānlākranu. Kha Varivarā na leilākdalei, nana ngachonmira, nawui vang i Varivarā manglā hamlala hamda yaruiwui vang otram ngathāmiga da ningli shaptik khuilaga Varivarā otram ngathāda, athumwui ot mangā kasā chieina, athumwui service chieina mi kachungkhana sokhami samkaphang ngasāngasakmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāya. Kala athumna ot sāda leida khalei hi, Varivarā, saikora hi napāngli horsangdalei, nana phākhavai chiwui vang eina tangda sāvaimilu kaji hi naming singda seihā sādalei. Kala Varivarā, COVID-19 wui vang kazat ngararkhavai vang, Varivarā, state nala, central government nala, apong kachungkha eina kathāda Varivarā yaruibingli ngakuikhuisikhala, kala kathāda katomsikhala da machukshang machuktālaga, kha yaruiwui vang kaphā sākhavai chi ngarānshang ngarāntālaga leilākdalei kho. Chiwui vangla nali ningkashi kachungkha milākdalei. Athumwui khamachuk chila Varivarā nawui ningchuk eina machukshokranu. Kala yarui saikorawui vang phākhavai chiwui alungli ngarānkakhui yachuk khamachuk akhala ngasāranu. Kala decision khuida leida khalei saikora chi ithum saikorawui vang phākhavai chiwui alungli decision khuishapkhavai nawui ngachonkhami chi Varivarā kathānabing saikora chilila tāshungmilāklu. Kala hikathā Varivarā atam pung tharan chili tuntun shanshanda yongshang yongtālaga Varivarā ot sāmida leida khalei, phaningmida leida khalei, machukmida leida khalei yaonaobing saikora chilila Varivarā nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sādalei. Ithum athumwui ot kasā chieina ningkhalum samphanglākranu. Athumna ot sākhami chieina Varivarā chingri kahai, ningtāphup kahai chila samphangngasakkhavai nawui ngachonkhami chi tāshungmilāklu kaji hi Varivarā arui atam pung tharanli ithum saikorana namingli yangkāda seihā sāda kapona, naming china tekhamatei rikasang sāchingranu. Amen. Amen. To.